Hola, ¿cómo estás? Mi nombre es Sebastián, soy el encargado de la estructura del proyecto Madera de los Bosques y hoy vengo a presentarles el avance que tenemos a la fecha. Bueno, la Torre 1 ya tiene toda su estructura terminada y toda su fachada completa. Prácticamente ya está cerrada por fuera. Lo que es la mampostería también ya la terminamos. En estos momentos estamos haciendo los acabados de obra blanca. Estamos en un 51% de acabados internos. Prácticamente ya tenemos la mitad del proyecto de Torre 1 finalizado. Nos falta la otra mitad para poder entregarle a ustedes el hogar que estamos construyendo para su beneficio. Bueno, en estos momentos la Torre 2 va creciendo piso a piso. Hoy vamos en la losa de piso 13, de 18. Eso quiere decir un 70% más o menos de la estructura. Y detrás de ella viene la mampostería. En estos momentos vamos en mampostería de sucio en piso 4 y mampostería de fachada en piso 6. Dos torres, todos los frentes están activos. Tu apartamento ya está en camino.